A Uyghur expert in China's Xinjiang has published an article on a Chinese journal delving behind the Western fabrication of forced labor rumors about the Chinese region. In recent years, Torsten Eibai with Xinjiang University has conducted an extensive study of over 30,000 Xinjiang-related stories from 15 countries and regions. He analyzed the evolution process, the political and economic motives, as well as the strategies of public opinion manipulation behind the forced labor fallacy. 在研究的过程当中和撰写这篇文章的过程当中，我也看到了国外的一些所谓的专家和学者，他们就没有实地调研过对新疆的情况，对转移就业人员的情况，对少数民族务工人员的情况不了解。同时他们在研究的过程当中，对我们国家政府媒体发表的一些报道进行了断章取义、恶意的抹黑、歪曲，通过这种方式论证他们所谓的论点和研究成果。那么从研究的意义上来说，这样的断章取义和对现有数据的歪曲是经不起考验的，它是不符合学术伦理和道德的。In the article, Torsten Eibai wrote that the forced labor fallacy has a long-term planning process and a clear public opinion manipulation strategy. 第一个是罪行化，对我们国政府进行罪行化，就是他们通过所谓的强迫劳动，炮制这个谬论以后，再进一步的升级，声称中国政府在新疆实行了所谓的种族灭绝。那么第二种方式是对我们国家这转移就业相关的政策进行污名化，把转移就业误称为强迫劳动。另外一个层面是对我们对转移就业人员的帮扶措施进行污名化。然后另外一种方式，西方媒体进行恶意的引用或者是倾向性的引用一些反华政客和人士的言论，通过这种方式把自己的观点、观念和偏见隐藏在引用背后，通过这种方式表达自己的立场。在这个过程当中，他们引用我们国家政府学者的言论非常少，就是他们通过这种方式不给我们表达立场、澄清事实的机会。